19 ac dwi yn astudio yr gyfraith yn y chweched dosbarth. So ar gychwyn y flwyddyn, doedd gen i ddim llawer o ddealltwriaeth o natur y gyfraith nag y system gyfreithiol yng Nghymru na Lloegr. Ond ers y gwers cyntaf, dwi wedi dysgu o amrywiaeth o bethau i wneud hefo'r byd gyfreithiol. So rhai enghreifftiau o bethau dyn ni wedi bod yn dysgu hyd yn hyn yw yr civil courts, y llysoedd civil, y broses troseddol, ag yr legal personnel. So fy hoff ddarn hyd yn hyn yw ddysgu am yr legal personnel. So mae'r darn hon o'r pwnc yn sôn am yr bar gyfreithwyr, y cyfreithwyr, yr barnwriaeth, yr ymdeithdai, yr barnwr rhanbarth, y gweithredwyr cyfreithiol ag y personnel paralegal. So mi fyddwch chi'n dysgu am y rôl, yr apwyntiad ac yr hyfforddiant sydd ei angen ar gyfer y swyddi rhain. So mae'r dewis y pwnc hwn yn agordysau o amryw y swyddi, o fod yn gyfreithiwr i weithio mewn adnoddau dynol neu ymuno ar heddlu hefyd. So mae yna llawer o swyddi eraill sydd hefyd yn dod o astudio'r gyfraith. Mae'r pwnc yn ddiddorol gyda amrywiaeth i gadw eich diddordeb. So mae'r gwers sy'n cael ei cynnal o bob dydd Iau o gwers 3 i bynd per gloch. So ond un gwers yr wythnos ydych chi'n cael, ond i gymaru ag pynciau eraill sydd yn cynnal dwy gwers i'r wythnos. So mae cael just un sesiwn mawr i ddysgu yn llawer gwell yn fy marn i, sydd wedi cael dysgu mewn un go, ac mae hefyd yn creu amser yn ystod ysgol i chi gallu ymchwilio ymhellach i fewn i'r pwnc sydd yn ddefnyddiol iawn ar gyfer y pwnc oher bod yna angen yr amser i ymchwilio ymhellach. So dwi yn edrych ymlaen i gario ymlaen hefo'r pwnc oherwydd bod yna digon amrywiaeth ac mae o'n agordysau llawer o swyddi yn y ddyfodol ac yn edrych ymlaen i ddysgu ymhellach yn y brifysgol gobeithio. Diolch.